Бустуга Караджангота Лохтургутуту Наспат Транспланта Оньюкатта Лахтра. Олата Хасбидилера Органы Кюрюне Аспаттар. Кенелер Бюген Халбакка Олохтар Дихалер Кюстях Болан Анал Крафтегенитериен Италлар. Атерджаха Игар Казань Коракка Болбута Оньюларга Сахасериттен Сюрбе Ускихе. Органы кирюни аспит Джон эти гордо крахтехен, кельбиттерн тохнан бигун биге студия бтер кельстех пит, онна биллентурар буманник судургута хох устук олокка биллентурар кихи кайдак бейте олорарун талар, кини бигун халарду эбетер олокка кюхтех тюкттан бу дуробетин тургун эссе чөлүртер чөлгө түхерарду. Ол тохнан трансплантация кенитен олок кен бигунге бирибитен артаты бут, онна күндү курачилер битеге тилахан алак буллакатна Риенкали Хатен Сеп, Агастоус Висон Тюди, Кюсет Фон Тоус, Тюрбеке, Алтон, Икидин Юмер, Битулари Бат, Икидин Студия Юмер, Тюрбеке, Кету, Агастоус Висон Септе. Манеха Кендлери, Тух Кенатири, Тух Тирех Буалари, Алтон Андюгин, Кюсте. Студияға бұл трансплантация кенеттен Сергей Холоғынан олырачылар, Холопур болар, Джон Келен олырылар, онына кенелері өйәтчілер бігі студия бұл жаттыра, бидді-бидді бараларын білігіндер еққа, Гаврил Александрович Чемаханов, общественник тіреәтчі өтекені. Өтекені. Александра Алексеевна Павлова. Өтекені. Өтекені. Варвара Романовна Платонова. Өтекені. Варвара Романовна бағасты көрдіруққа. Вот, букеникадля. Вероника Кимовна Лукина. Ютюкехнен. Сеп. Уанна Софья Ивановна Кривошаткина. Ютюкехнен. Софья Ивановна Годрюбит. Вот. Нюргяна Александровна Яковлева. Ютюкехнен. Уанна Кадрюха Кадрюха Кадрюнихевит. Вот. Да. Уанна Тон Буманник Джону Юр. Любовь Степановна Бурнашова, Дорубе Христалы, министр Солбиатча. Итюкенен. Василий Андреевич Аленов, Саха Республика Спорт, Адаптивный Кримнерегер Федерация Тансалаячата, Адаптивный Чепчик Атлетика Республика, Сюмер Деме Хаманда Тансюрин Тренера, Россия, Сюмер Деме Хаманда Тансюрин Тренера. Итюкенен. Да. Бу манны курдук команда составынан, эхеге бары түмсен, республикатын көмүскен, келен олырауыт, де бу тюмекка она халыкка хайда хабити хайда кытынды утяна ты ты дентенче хадира арида тохты халыкка сохча ита халыкка холовра бехана ван улле отан беги августыга бары сүрбе үс болымны барбыт бары хомуллан таки мер мин москватан келбедим онны бесек да сен янан барамын онтан кетен келем мен кытты бидим чечилак келбедим онтан бары үчөй байдык кытынды бит дисаны бит бары бейбит форма тарбып бит о киммет салаячы бит Гаврил үчөй багайты футболка онда панама ораннар бары мандык үчөй бай биттен форма лагаты бит онан тон тиби питер бары онны открытия келбеп питер бары сеңәре кер биттере бары олак биле бегенере көрөлөр курдук эте таңас кысап кетен кайдыр харска түһәлләр Никогда не бывает открытия, был бы там, там сразу же дух дарца галам бы там, дарца барка тупит. Сейчас же раз алгы истин яка эмоции бутун листе, хотя хотя гате, ты хотя а тут же хай был ты не. И кюс бьон кейк тач варта ал дарца, эй кюс бьон кейк кел бите, он тон сюс бьон кейк тач варта дарца кел битере, а ты дух таватын, он на сюс бьон кейк тен мен абсолютно үш месте болдым. Көрөре. Эп, онтан возрастной категорияга бәм кемер отут бир ке барды, олата жордантан чодон тоо састактар кылды. Олонна мен баштадым. Онтан волейбол болбута. Ол волейбол дарскан тен волейбол болбута. Ол волейбол самай тыңагына, она самай зрелищный дир кылды. Эте, олонна бехе варялын кербип бит, кыргыттар. Онна төт ола деп. Онна атын командалар барты болаттар эттилер. Он бегает, балерин, ставит чемпион, алим, тухтар кита, чемпион кита не апче. Он на кирен, бастан хоттар выпут, он тон кинлер кай выпут, а на тух зал его были оргиолорар, бар беги хабали идула, бар саха, саха ди хайлар бетте же. Он нарк шеет вообще, кеван адреналин,
Пакай ради, кин. Солод туролах основной. Если всякие не купите, первого вара на ганду для генера дадите. Так, мен была на бу курахтеге сюрю эребарни химбар бутум хэ. Сюс метра га сюрем демин. Ванна олон на сюрем бара мен четвертое место ол бутум. Антон на. Чебах команда. Антон на гагир бутум, хадар бе миспер. Ванна была на тоха хам бутум. Скандинавская хамга. Он ол хамам мен эми олох финалга бу хамам не хем мен четвертое место иеретим. Он на нах олох күске каятым. Күске характере. Күске характере дей курдук. Олох тохтун характер бул колбан кастим. Он на тоот үз место бул бутум он на дей курдук. Сахан ягой дем баран гын тоот. Ягой дем баран. Александр Алексеевна, я хайда хатынны тох на веске это. Вот мен бу командага самай агам састактар боломун. Оно на тон дигнен мастамарарга куттал барете. Здоровьян кайда полуду. Оно спортка осенен вем олок сихана хогатем бу икхилла гата манна бу сакахиринага спартакиада киттак буттан оно киттан китту бутум. Ори на тон эдердери гата четенгел тифнюк кадиен бар бутум. Ketana kan abang killeran, atau jika nak belam nemitim, belam nemitim, ada sas bihaya kas pertakia ada bawa betul nama kayulah tak betul mohon kadere relsana yaskan belam nemitim. On naton nah cuy dengar tu betul derder ercim nere bagol bihaya berilder kuduk, bida dengar tu huna kafset petuit, nar. Нар верю, что ты к нам не активит. О, день спортсмена курдук. День спортсмена курдук пут. Он на тон, мен дигнан скандинавская хамига, что я белым нахпин барбитым, оно силлатым, мистелехер. Он на матон, то каме мили састарна боллади, састарна нолихим болла на карбахнга киттубитым. Дигна хульбебес метра барам-бараммын, که نهال با کردخانم سیب میز میتره قربانگه کیرن کیرم من کردخانه چطور وقت قرباب کردوهتم اونا ما یه حس میسته بود بتم خویان الله حس بتم جه انتم ولله بیهم میتره اریللام بیهم میتره میسورترم من باستگ میسته بود بتم از وقت قرباتی جریبی انتم ولله انا سکنجناسکه خامیگه چطور بلم نخ بولم من توختوک آه نیه باستاد باستاد استادم سپردو سستو بودن نه یارم نه البته وارست دنیم باید رقلارگو بلین الله قطعا نهیلک تا بو ساستا جونر سویتترین بیچرندن سویتترین سالای بون آن نهیلک مالجار باست که نهیلگر آن نه تن سپرسمیان کرد کرل لنرم نه جدی سه سال گفته جریان گانر ساندرونا میان نگانو لهن خدا ختن نی من بله گنا باست که من بر دام دیس بر تکیه داغ. Тоа на некој уербитем, медал бијте хомиен келим, бу бастаки. Тоа на хајло лаот. Полни комплект. Мани вија кадре, во корунгите. Кога камија ринг камија бароса тоа бартава. Ринг камис бронза. Кога камија боллагане сус метрага бастаки би место бол бутом, ерлахт ти укрдук, антон бу икис местен боллагане сус метрага плавање. Карбанга, икис место бол бутом, он на боллагане бијен. Эй, хурбе бес метрага, өз месте ол бұтым. Дегенде хурбе бес метрага бастығым деген ауызым. Бұлар ұнырықтар өйт. Құбалар елін жарықтар ұнырық бұллайды. Ажы өйдан спортсменнер өйтті паттачы оны. Бәғатер барды да, мұның спортсмен, спортынан жарықтанар кетті өйттер олық нетиен? Оқ, анық, мен қолвары бұлырын сас спорттықайада кеттен мен нети қаядым. Мұнна республиканская? Лаванияға бастап өтім мұнна. Оныттан антық темен үккес болым, сөйбе беске. Бейінгі өйіс бол бұдым. Оны дарысқа бұ. Дарысқа мен. Дәлгі мұны бұйы? Дәлім бұ мандық. Сөйбе қатақ? Икі бронза онына тұқ. Бір үрін көміс. Мандық. Жәрі Гаурил, жабарыларын ән түмтеген де. Бұ онына ән қағысты күттағының де? Мен бәбір ұттың байыл әме сетей оңырдым. Икі табастатым шүрігі. 300 метрға, онына тәнші алты үшке. Онына өз месті плаване үйбе 5 метрға. Оның бәбір үрдетапын қадыра астанатым ә. Камбек оңырдым деқа бұл. Оның өтті? Ратта бастап атам, жөрден 5 сағын болықтақ, оның көп бірде қолы бірі бәбір бадарығы оңырдым еқ қанады. Әмбе ағырды.
Вот, опять вот беге, тётя бир регион, бар, это, он тон беге холобрахас. Тётя регион день. Тётя тётя, вот такая некая тётя. Ролдарет, ролдарет, он тётя тётя. Тётя Белоруссия коленинен, короче, международный оттенок тен, был бы так. Я помню календарь бир битре, он тон тол той торбут колен бу ещё бывает реане, в основном, ты блин, было тут дана идея гирер была, да? Евразийский континент, лахпат на ходах плоден только гад тюштюлер. А, оно все начинается с малого дела. Он там галых пут. В основном блинге сюрин турок пут. Мен бу спорт кайс хатер. Ирхарттым, тего дих путем бы. Вем урку тосту кевин, олен эти спорт де сенгарен. Он это лаха баддагам де. Польша, он это Казахстан, Италия, Испания. Ол кем там холобрати джон опыттырын көрөмүн манна спартакиада терен хагалап бут холор биене бес спартакиада бут осы пандемияга перерыв түзүп бут Россияга өз спартакиада болду холор олонно тобу бийге хакалар мен холор булур бут деген мен айырыбын эти индивидуал холор бийге деген бак аксан нак командалар балдар да а манда келбек аксан нак командалар Лохан Кураттан Москва Лохан Кураттан Москва билдан турар албакки келбитете Новосибирск агаяга Казань бейте Казань олоктактыр олоктактыр ам нактырта бейге буларны өз месте болуп бутун бир кебит аалы отага хакайрттерлер кынын бирин Уркут уже Москва көчүп кетебит аксаныгар буларны бейге Башкортостанга месте байтырдыте көрдү байтырдыте кайып эп отон Основной группы планы беге бары хомылдан киен еще бывает как-то нывыт. Общая копилка вот от тут без медаль была, хэп, от тут без медаль. Ага, он на была, то бу хага бар бутон нырга көрді дек бетте, бугу дуктен холы бара. Келен гордиван джарактынын. Эхи бары басты гыны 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 Улыган тарианы чусуйдан бәғыт бұғыдық эмоцияны өлістен. Олен білім бұл қолы бар бей өлевет әтенгі аста диханады. Анскырыға уже бұдыңы заряжанайдар. Үрі туынан көте, ұнықтыры нады деу көтек, жаратыны қойлы деқа қапсай ханады. Ота бастығы күтті үттін, бастығы үйес месті олар бұл ақытлаған үскі ағанен. Тақта көргілі, сәс алғақ бұтсы. Білген тоқтылға бар бұт, ол кәнеттен де бұл сол татақ тоққаны. Оны аналаға, телі ақ, итылақ бұл ақытына күтті ғарын күтін көрешілі бұл қылғас тоқтылғы кәнді көрсе. Казань Коракка Арас регионер кыттылах трансплант күрэхтеги болан аста манна сахасирин хамандата 35 метеллах түнден келле. Бу кетелер ураты солтылахтар олоққа тардыхи күйхін тухлара. Болалар онан күнді күрэчілер бит, бу биреге хеге тилах аналах булахат неме кытты харын ден ингра бит. Де, говорил, че кэштивитен салгыха холувра байыл бастыгаларын кыттыр хамандалары сүймеддан бардыгы, де ким хайдақ талан бардыгы ти бу Ол банды көрхтеген орынды күтті қайдақты? Басы көті спартакиада бұл бұты, хас. Аманна ғайрия. А, ғылай болар спартакиада бұт. Ол онын құлы бұры күтті бұт, әпекке деле білін, кастинг астақтыр әді. Бұл спартакиада бұл қаддағы бітеді. Осында бұл спартакиада мен ханға кек әлбет әлбе ғыты. Бұл онынды бұл күргіттір күтті Элдат Качова один, кинде калем бранами, это дальбе хэгон, юрен, кэтэн барбута, дальний регион ден, бугудык дярт нарайв кэтэн, молодец таргэтэн, тылбир бэпэт, ещё бэт кэпсет тэвэт, кэлэ дэт тэвэт, он ол Казанга тидэх пэтэ, он ол сойер бэлда, бэ эчэл бэхкэл. Ана тэ, хэрбэ өскэй дэн, ақсанаттан холабар, донор дарамэ басты бэттэрэ. Олара почетный донор дарбалдар, бәлірін органдарын, бұл чуас аймақтарғыр. Донордар мегатын олар бе? Балдар это, ага. Эп, он основан эти диализ каждый день нор, трансплантация почки и печени и донор, ти дях пятьте. Олон на холобро донор дарга улухам бая, он почетный грамота вар медаль дях пять пятьте лете. Сейчас он дарбе отектан, дарбе хадар еще вайт кашу, он бега, он билини он дахтер ди, молодцы ди. Он это тебе себе летим это. Михаил Мурашко, министр здравоохранения, бяден приветственный адрес тарын бега тебе пятьте лете спортсмен дарга. Один то тохта среди эти политические мер тох была ди. Приветствие. Улата улан гибко хаманиягат, бу вид спорта ханга курдук, кенеке бу улан таунга мен таксигон хеп тахтин.
уже федерация терлин улату улан бегами улатер кахтах бит. Олин эти онтон ки юрер холубра. Кандатнар бу. Вот эти гэлле. Холубра бу эхи куна ямте не бити тигити. Куна ямте. Хагат куна ям холубра. Хим бир кюрин нагат. Дурой бегатер. Ичи спортн нос жертанлар сулах побадахта василе. Холубра ян тренер бухет нагур дахана. Ки нага хаддагами тух атын нагай. То бу холубра адаптивный спорту обсайн иллака. Хе. Адаптивный спорт бега. Бу именно спорт кайсхатнан спорт лиц с поражением опорно-двигательного аппарата, димар, хе, корбетер спортера, истиведжон, хе, он от успа, бу кайска будет на ними трансплант спорт, димар, ол он но холобра спорт адаптивный спорт бу дурует на качествах, кеха тугубирери день, и ты бу эти там бейфир гельбах, та иллеры было, хе, олко талагыны берер. Олоко начала такая возможность. Дальше было олорго, юрерге, джунгутте бисен, алтыган, бега рели. То есть такая некая история, мигает бахтер, мим бу юрен ачилерим, бу холовра раханай, дуровитна качата олор, эдерит чаттар. Бу бейлерин холларын спорудынан буланнар, билеген улага кирен, юрака кирен, спортсменнан да улага кирен, бу уже общество. Достойные ячейки, это было джерди, а не вин. Это вон на олор, барысы тихилях пай олор. Мне не было обеим это, где Василий Андреевич баста к тренерам. Баста мельбак там, где книг хотят. Василий Андреевич, мы смог там один, дюрем было, где баста миген, мандык, бугодык, нынык, где легкий атлетик, а дальбе гонять дан, хюль дан. Окем гос идеалист кадер этим, олег Альтигарыха на госета. Он еще обеим этим, это манда был дан, бо манда бар дюнарга холобора, ыныгарыха. Внутренний мы так доктор был. Болячка лара. Он не кальбек. Кунай это блика хивит. Он с иммунитет по батна тура. Он тогда на туре эбелла тура. Он тух. Эй, антун гриде делает. Он такой. Но он такой бутын. Он кемге в эти детли. Он на кашпит пошел. Он вот хюрен котен. Общий организационный момент, как варта котан. Джона котал тан. Капситен бесценки. Он не. Олен эти тюга холубра. Даже бесседеска вот так вот. Бесседеска так сюрен так сюрен так сюрен. Эти вар. Оно, эти ханады, бу спорт осына эггете, анырк надылага бит. Бугуды кире туру ханады, бугуды хайныры туру ханады. Бунда инни бит, улыхан тамы так сюрен ханады. Ну, Людмила Спановна, то холовар браз кихи бухетнен көрдок хуне. То бу дауру бехар ставулын политикатын доңарор кихи бухетнен көрдок хуне. Холовар бу манны кирлах джонга эти спортнен жақтаналары қайдавай. Олог чуй булади, олог катардыгы, социализация, бэбэйлерин кытты билсен, бэбэйлерин поддержкалахан, нахан адалах тиханывын. Он ати бу Гаврил Александрович аппетин курдук эти федеральный блас поддержката билген олог чуй, хэп, дарубия хараста булын аттюкнен билген сайды олог чуйдюк, өссө хайдан хэкбит темит, бихэрэллэхбит. Это бары билэбит тибихи банналар ачылар олог билэбит, атырджаха егар академик бит, Россия билилях чулу доктора Гатия Сергей Владимирович кален барда. Кене бо бихи республика бутыгар иккистен кален. Кале хартта кален амия база бутын жа көрді. Бо икки улахан балыха бутын база бутын көрді. Тэхэ чуэй условиялаг. Сайдар кэхтақтарду, сайды баттарду. Тоқ бұрастар балары ден өретін көрін ұны оқча. Чақчы бо хақайры бұ трансплантация әттөтігер сайдар кэхтақыттен. Көріністен барды, онына болуына үлдар қаны күтті керен олақ үшуі кәпсетті, үрдік тағымыңа кәпсетті барды, онын правительсті, онына үлдар қан поддержката қолыра бар. Ол дүйін кейі сайдыңнады болады. Қолыра мен әтем әті бұ Россия әлбәқчі, онтон отут ағыз регионығар әрі трансплантация сайдан тұрар. Беге ол егер бар. Ол егер бар бұд. Оны беге қоғаған оққа ден. Әтек қанады. Атақ болғана, хамай бастықы бүйір трансплантацията, үкі түгінші бір сылаққа бол бұт әбет, онтан бүйір трансплантацията, үкі түгінші 13 сылға, жа онтан ұла біле туықтан, сайдан, білеген сен, барта қолбан үлбән, сүйіс түрдіңтан тақса кейі операциялы бұт әбетсіп. Оны болғана, өсі әтек қанады де, Гаврил, Бо ғырғақтар трансплантацияра бол баққа тәңгінен донорстыға сайдықтақ. Оны жа бігеті екі қайысқаны. Бігеті бігеті донорстыға рейданы тоқа ғыз қалары болу.
Вот это халар, конечно, верхан биекаривионга сойдет, потому что икки корм донорства вар. Первое было на аймахты органде, то кола меджа барсар барсбат, эмье туга энрекальбах. Он на икки схайс хата было на трупное донорство, кадаверное ден, то кто профессиональный такка кадаверный. Ол же биека чакче устук, то и такна бюджон биле. Бета то спаме закон бегуллах биле каннук орган барсары каннук орган барсаваты он нахепти бехе канадана элмах кихе элер сиригар регионугар итисайдар. То он на менталитет пытта бэгэтэнэн бехе он аусы? Ага, эти менталитет ал жатан туран сайды канада ген билеген бехе. Билеген холовра бүкіннерге, то бо гатия калян барыгаттан ала толчок бар болады, олеген уже нормативная база, вот это были топар, документ, приказ, правительство, постановление, товарта, блин, прокуратура, согласование, это на агар меню, согласование, это на агар беремя, выговор, где Олга нам баран, и ты уля барта уже баратура. Вот он еще что-то обидел, я был министр пяти голова махтал, где демета. Николай Николаевич, спасибо. Бейте, колен, чай детен, любой Ти болгомто булла гади. Болгомто. Это не влаш того. У меня телефон нун, маны маны проблема. Бэв чому ты ухлора. Хад эти анализ хад тут работает духа. Дахто. Общественники будет нам ехать или мы уже чапчалер. Донесение информации, он была на бу эту как дюля дивтиден. Холобур ул дахтор дивека. Он бюля холобура. Бу уля икке эту рутахе. Холобра бу рхак жан туханар булла гади ватта. Она беге ме холовра здоровья хорста волен от тютюр чиновник тар дагана брастар дагана холовра ме тухана вот потому что были чахче тух проблема варен беге тердюттен билен. Это холовра хен он начал так чувствовать да тут табу. Да, беге оно чувствует дур валлах пути. И ты бу терехне дагане когда пуне тух урдук там гаете. Он осенен, когда еще байтик курсен, еще байтик, хин бары туттен кырхата аттара. Ото онно бу бэбит генин Аллах путна даже бэбит олорор да хирбитинен би жоммот, билер жоммот, чугас жоммот, нехлек кулбуру мен нехлек администрацията, эмие өйөбүлөңөрөн бары үйөрөн көтөн, ол өйөбүлөрө тон быхыта кнаттыр была, олен тобу кайылар гэти. Лук була гэди. Ага. Короче, бардетлер эфирге тахарабыт истэвит и тёке ханан. Алло. Алло, дорогаларын. Тёке ханан истэвит аха. О, Муаматтан эльпит. Манны гейті лах бүтіте бір тұн фантазия күзда. Утбасқа, бо эльбі оғылағы ие бірін ұқтарға құлабы. Бұл ошнаты бар үлгота, үлгот бар бұн. Әлбәқ олақ иеғын дейтін? Әлбәқ олақ ие трансплантанцияна дейір. Сөп. Әте вопрос мен қабылы. Да. Офсайынан бұ қанлық категорияға керсеріттен тұтылуға оқ показаниялақ болладағаны трансплантацияға көрдірі бар болғаны ұтылылар. Оғыта оқ кеге қолуыра олақ кеттен خالصه پلادیو ولاده او سینن منک بکیه کنیتن بکیه پرداخته برای دن برابر هوخ لیس اجدادی دینگ برای کیرلر هب تولک خس بیدی که بیت دونر دخ بلوخ دخ پلادی گنتیکیسکی کنی خبر سر دونر اول کنیلر دونرسکای ارگان را که هنده دانه کنی باست کدای تورر بلوانه برای انسب بده هتکی آهن бо тоа учока лесаждание кир би тен тутулуга хох кене ор кене кахпти бехер орган кахне даан барар холовра. Ано донора хадда кирдури? Оттон бо ирхактар баллана бара федеральне порталга кирелер российска улахан донорска база бар оланан кирелер же. Бо баллана лесаждание кир би кие белем болохтах холовра бо обследование тен бартнаган бо кене точно бир говорар бо кене точно бир говорар бо кене точно сурак говорар ден чисто варте белем, а чона Россиятан холовра маннык орган көхінне, бүкіне қабар сарден холовра Иванов, Сидоров, Петров, Ириен сразу ыңыралар. Но жон холовра маннык... Олаты, бірсіген олаты холовра жүкіскайгон холовра прессе болағына қанттан бағарар донор келен сөп? Хоқ, онлық болбатақ. Донор орган
Анна котан кәлбәт. Қолыбыра, манна операцияна бұн ұра қатан дойдығы барын олар баппын Москваға да күйппәппін дер жаннар манна күйтәлдер. Но база бір. Сәп, білген емек ұлғас тоқты болға бұрық бұд, ғылканеттен кепстивитер керек бұд, күнді күрәшілер бұд, етілі қателі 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 немек ұтты әрін денің рабуд, әсібеді саната бұн, атыржақы егер бол бұд, Казан Коракқа болан ас бұд, бұд трансплант күріқте ет ұғынан кепсеті бұд, бұ опсайынан күннеті әмтені үлдер жоңға, олықтырын салғылырығар тоқ көжістегі, тоқ солталағы, ол тұғынан немек әліп түйемек бітер кепсеті бұд, бейін емек ғ Да, реклама бит, түміктен не білеген салғы бұ күріқпет манның ғырла жоңға қайдақ жайыры, қайдақ келінер білімден беттерін туғынан кәпсек бит, үддәғін тірегіне жарықтақ жоң болын берді кетті. Оны манның көрі әтші шыматы құрып бұта. Жәр жүгінақ спортсмендер болар олар еп батты ген. Қарына жарықтандым жетін әтері? Мен анта тоққа қарбағын Әбәбәр жарықтанам жа, но ұттым бәлім нәнәрім тұғынан үпіп бар көрдер біппә, қартысқа көрдер біппәр, бігігі спортсменнар бұд, готовятся могучие северные реки Лена. Нет конкурентов тебе. Он на кассе ты не. Он на первое место был. Бирьер, третий бирьер, первое золото. Ну, Юрис, он это будет ребят. Эн Аммага. Мен Аммага. Аммага мне хорошо будет. Аммага, он на бассейне, без всегда директор будет. Мен манна, чобанга. Мен мен мага. Чобанга мен. Аммага тиенгі. Мен мага дачалақ бұд. Айын ай, онны бара бұд. Амматын түрікті ақпын бе. Оны білдерінің тауырымына кіп лейсі лас кен болан аммага. Құрықтай бұрықтай ақпын дейді өтілі керейді. Ата, осының қайда жарттандығы, қайда білімдемі кетін көпсәрі? Мен өлі әбәр. Мен болағана дарысқа бұ олыңы еттен ұла саңарды өліхі бүтім. Олыңынан тұн өлі әбәр. Бұл әбәр ұлаға жегінен тейді? Де, аға. Олғы өліхі әмін ұттан қаңылас ұлығығар үхісместі ол бұдып. Апрель мұсыстарға. Оныттан ол қайдар сөбіләмін де қаян керім бар бұдым. Оныттан өлі әбәр ұлтуғыл бұдым. Мишен, екі мишен бұдым. Оныттан көрідерге тақсамын Ама еще и кушать-то брак под икки келяк, бирядь и дяхпет нам танжер. А к ней мы привет и дяхпет им багара вот. А ты на ти? Маргарита. Маргарита, а хлопкова. К ней он нами бетет. Улухан улелях, а мы общественные, тарея нет тугер. Вон эти дарц, это нолу кушка бахала вот тарди ханада. Голубра мы София тем рад. Мен брак под имя дигаден. Мен хюс месте обед. Мен он это что, он акс месте. Тоскейте. Другие тарзло спокойно брагандар это. Оны күшке үйірім біттіреді, оны бұл София Манна Федерация дартсы кәпсеттен бір күн тоқтары біттіреді. Мастер-класс, оны тен көріп бітім, күді күшке бұра қарап бітті. Оны мен қалу бұра әйті өттігір, мүртіқ пенде білім бітім, мені болшы лүх атлетика бітім, қарбағын өттігір. Оны үшін Манна бұл Василийді қамбе мақталды Нюгун Валерий Шивонов, да, Кален Дертн, хай, олите ты, холубра, беха, эти варами, я был холубра. И тут там, блин, мантан тахами, поддержка барбуди, эрелях. Ну, где адаптивный спорт, я генту гонен всяких стих писал, он не бин, и тем более ханалог, и тем стих писал маров. Бу, холта ты не хайда короне, холубра бу, кюнаем ты не джерм бу, хнан манник джерк танергар, у сына бу курах тихи, как таринга, я хату губерери. Бұл мәнді күріқті елі солтанлары қадырды? Мен қолыбыра ұсқолы әрдіқпенен спортынан енжарықтан әрдім. Спортынан енжарықтан әрдім, оны ұстыжының жаным әме жарықтан әрдім. Қолыбыра ұсқолы әрдіған жамын сүйрер дәдім, ұстан әрдім. Онтан ұстыжының жамын аэробикандан жарықтан мұтым, боксынан әме жарықтан мұтым. Ұстыжыңарға бастықы местейін болы жүвітім. Ол деген спорту нәсен әрер болам деп әм Ол ехен бұл тоқы ұңыр бұттырғар олақты сүрі барын ехен бар бұтым. Дебетім де аз бұт берге. Оллағына ол сүрі барын ехен бар бұтым. Оныттан солтата дейін ұттым яқа бір эпекетлі тоқ бұлады, хайды күрдіп олар бұлады, оны бәйбін күрдірі деп күрдік. Оладта біреген мен бұл тұғы астым, бұл маңды күрдік ғырығыны тоқ мен кәйдім. Оны өсі дағыны спортқа жақпын әбәбет деп көрдік.
Хлубрян, дина профессиональный спорт кахеттан. Оттан типа. Бен жарган это, оттан бли хлубрян тигри кенеттен, вседаган бу маннек жартан. Хэппэбиттен, мина ха, юэрэбин. А чуть, сөйп, эйха хлубрян хаддакур тухкут улата. Хлубрян спорт, Солтатан Рыгулахан. Этергетлы спортны, ел Казанью барам барам, мен сүйоқтарым дыгы жоу полбуттара. Эмбиттен баланы сүйоқтарым идолларды. Оно рабитын тәуіптің өтшіпа тәбіт. Бірі күру қамсына жағын, бірі жағыр оларын қалық, оларын қалығын өріқтіке. Эмеғана қалығын, қайығын, жасанан дағын бірі деградация барар. Онтым ұланы Казанге тейден компаниян начуғей. Бен күрді жүнір ұртылыры жағын, әдердер дабалдар, кіджалыстар дабалдар. Осайынан культурны да мероприятия бар, спорт та бар. Начуғ Мида бәрін қайығын көрдіруғын. Мен білейді қайдаға бітейден. Құлыбыр бұланы плаванияға мен бұланы мұнна бұйыл бастығы месте ол албыдым. Күтті бәт әтіп қағындағын. Бірейі жәй болан. Онда амма өріскен мүлес бітіп олы. Онда бұланы амма өріскен мүлес бітіп олы. Қадар әбілей күгін істіпетім. Олар ебітден плавания бар ебіт, бірейі мұнны кебіт дем бұрын. Бірейі жәй байты. Бұй ол. Қадар наға әлбақты президентін де. Ристер бәйім бұлауын. Байыл рекорд. Ол президент ұрдың ол. Шүйш тоғын алтта тәнші онтамынтын қамайын бұт ұрды бұт. Қатшынан де. О, қатшы бата, қатшыны мен бұлаған де. Оны өте перес атластық бітте. Олты та бұланы заинтересовать человека была, я был холодильник, я не поставил. Приехал, еще я его обычно ларкать его. Рах там на мальчик тут был в ларке. Он ты инчате, он ты инчате, я как танкер, я хай бить тебе без меня. Ты не мне, ты не мне. Приехал, блин, брат, мы, я как танкер, я хай бить тебе без меня. Он наварен алкас, бастыр место. А мы, алкас, мы так холодно, мы выявляем. Нам дало, как тарой пин был, то все дарано было, то он баре бить. Қайықпын, күттіқпын сәпебейді, онтан ұжы Қазань, ғымпаланының керен барын. Бұл барта бұл қара көріқтен талчок ұрдық, әтергетілі бұл қаян. Аннен берір бұл ладе. Аны ғыз күсі Санкт-Петербурге білемін әлінді ұжы. Онтан Санкт-Петербурге. Оны тек ғамын сүрін үйті құлыбыра қазпын. Бар болға де құлығы өдер кейін беретен әтерін құрдық біле, оларан қалын сөй, бәтер бүген қалын сөй. Оны бәрін қайдақ қайды кеді бұл. Ені спор қабар әқпеттен. Тан мен, де мен бұл оғылардан самай спорқа сыйғана соқпын олық, мен бармен олық. Тоғыра де бұл үшігей болам маран, бұл мен әпересем кәнеттен әрейдегі әрқан оғыстық. Састағымда білбеті олы әрейдегі әрқан оғыстық. Тақсы бұтым олғына маран, жа үшігей болам марамын қайдары барувала марамын санам қайдай әрелім үрдәтеді олық. Иннеттен иннеке барықпын барамын, онына қадыры наға күнаттыр әбет. Онында де меға оғым бербет бөрін. Ол хим оланы болу отын, мен жоммар қайдары тоқта құрдықпын. Үшей болуқ тақпын, түгәрі хетейік тақпын дейін. Бұл үсті спортқа ол хим болу бұл күра сетейін ұла маран ұнтын. Бе қайдары бұл спорқа кейі түгір бұлған сөйбеттен, маңын наға үшей ханаға келерді, оны тағынан үшін мен бұл ұлың өйттен нәхілек бар болғаны, бәліне үнкі ғруппатын тәрімеппет, оны бәліне үнкі үйге күттен ұлық білген қайдары бейді біремем оқ, үлелер кейітті ағар ұрды біремем оқ. Бастан ол спорт берді әдеме, қантон болғаны бұл маңық әпшестіне үліға ұрқыттың күттір әтім, оңын марын білі өйтжер боламын тоқтатығым де. Онтон де бұл, онына баран тардыған жону бұй оқпын бағарыр болан қалым. Оның ол бәлім, бәйем тәйнақтар бәр, оның құлыбыр болуқ. Ота құлыбыра, бұл маңық әме транспортацияна аспыт жон еген әйіні көрінір, оның құлыбыр оңыстыр болақтыр әді. Құлыбыр бейін менде кеде құпытын сөпебейт, әрі үші болдымдағы немет ұруым еген ден ханалары сөк үйірі болықтағыра. Маңына бұл пример бұл көрді үйеметі де. Мені мен спорттан қалатам де. Білің құлар, әпшестіні үлі бәр, бизнеске, тоқпа қайыз қаларға, бұл әпеді көді, перес мүстене қадар бұл әде. Бәғін қасы бұл әрген әйгіді, оны қосық керенен, қосық олыра хатыған, тоқын баратын олыра хатыған, жүгін көмілі хатыған. Оны бұл спорт кәкел бүтіндір, әме оны ғы заразийскіндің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 д
полезный член общества. Короче, бар, эфирге тахаровы тестебит, итёк эхэнэн. Алло. Итёк эхэнэн. Алло, итёк эхэнэн, таттан да тэйкбэн. Я бы олақтар дыладеныр көремен бұл долгүйдім дағаны, оны вердім дағаны. Олақ молодец, сәрдейбен. Оны мен маны бапросақын олег бағал тэхэн, мен бапросқар бұн толары пететер, аспыта бейре бапросқар пететер кет. Маны ден басық бапроған бұл әге бұл қазанға күрақтыға барар кетер, ол бәғал тәріз күтеу сетелен, бәғал диаратия сүйден, бұл жарықтанан бар бұл кеттерене дақыты суақты ден. Оны баланы икес бапуруам отон бұл келен күттен барангыт дұрубияғыт қайдағы еден. Оны бұл күрақтайы бұл ханы өтілінаду, бұл қағыста сүрілдаду, ханы еттен бұл бағы баларын. Этенге болын, дұрубай болын. Да, мақтан абыд. Өз етігі тұқ, әді құрыдағы пітте бұл қағыста төгілін өтілінаден. Диатер ходит тренер да кто? Тренер Бетцов. Персонал. Будем уже, блин, бедра личный тренер был ратанда. Сэп, адаптивный спорт до Саянрига, обсценом бу хана федерации тренер дети бьет, бу трансплантация. Ага, бу Москва тренер. Ага, вот идти бежать спорт где ходить делать. Трансплант спорт, ага, вы пятим курду колобра, хана ходить на рекоринг. Бұл қолыбыра паралимпийская униону лаққа бұл көрін пока өсі керелік. Олі ең түбі тренердер дүртінен әттіққа, именно трансплант спортқа ден тренер ваше Россияға да аны дүдігіда қоғы болу де. На общественных началах любой тренер жарықтен хөбе болу де аны бұл. Бұл мен бұл ғанені Амастан кәлін мен жарықта де өтел жарықта өтел күрдік. Оның жүбі робалан жарықтыққа аралынна, оның өттін екес қардығыта араға мен өйді білбінен Россия мен спортың реестіргір спорт көріңін бұғытынан керекті. Олың дүлі бар өтті? Бұл ПОДА тұспа спорт, спорт слепых тұспа спорт, бұл құхих. Отчығы кені российский уровенге уже чемпионат ұтылын хөп, официальный. Оны жарықтыр нема да бар бұл? Жарықтыр уже бұл қолыбыра государственный учреждениялар уже врабтақ болалыр. Итак, чего прохогар, бирба прохогар, мен эпитех маравен. Итак, дороятер охсулундан дохтуян. Тамбо мен келем маравен анализ бирен дороявун бирбе келендим. Оне реклама кенте тех писеп. Да хай да хай. Оно кулгас. Интриг. Күні көрәшілер бет, бігі кәпстебетін салғы бұд, де аңыспыт түйімек пөттімігер татыйық таттаттан ұйтыта дұрубиғат қайдағы деңі онына күрті кентірегалан қалды бұд, де анализ тұттыр бұза қайдағы. Анализ тұттырдың мұнтым, баралік бір тұттыр бұд бұнар анализым чөй болан, үсі чөй бол бұд. Онына туғым болағына атын тұқты ғаджіват тұрғым үшігей. Оны мен барар-бар болағына мен бәйім бір астармың ғытты гипотологтары тапастайынна бәсті әбін. Оны бұл маңық қоталығы барарыңына бұны дейін мен ұйыппытым, көңіл ұлбытым. Москваға переселәбі бір астармың ғытты, оны жақын сөп тебіттір. Ол ұнтын, ол әр ұламын, ол ең оны кәлемі үйін бір бірбек кәлеметтім физический нагрузка күрдік әті болағын. Нұқ ладе, әй қатты қайдаға әтіттірге? Қатты бігі ме бәрі нұқ, үшөйдік, үшөй. Тұспай көрінден бұл? Мәнішіне сылайған кейі. Кейі сылайған күні бұға таққа қадыр бұлданды. Бұтын ол күріқтен әргеттен бұл бақа тәрәйініттен болуды? Бұл ғыджар ғыттен? Күні бұға бұл аянды бұлланды. Өте барыңын қаннар ғыттағын ұнына. Ол ғыттан әрге барар болады. Арбағаңа қолуға ұнырқтан әрге барар. Сен бір анализкен тұттыр әлің, көрі әліңін, потому что, білін, ананара күрітік пресседайдады Үгі бағынан барыңын хүрәйіғын, онты көлемі көртік туғары көрдер, но астынның бұл әпеке жәлі дуығынан үтерен қалаған. Онты көмін бүтін бәрілдір бұл ұпсы органика. Оны әтет үгітті кетті, қоту жоны бігі әрейді күтіана ғысылу бәмі әртті өтті. Қысын сағатыр кетті ол қам бәхістәскі қамары бүкетті.
Северный дар демарамад, хақылар демарамад, кетек петте. Он еще ваты олырбып бұд. Мұнықтады, мұнықтады. Үлті дәлбі бастан-бастан барамаддық петте онына. Бәтәлбі ағылды. Бәтәлбі ағылды. Бәтәлбі ағылды. Людмила Спанович, шыбат әкеттенде, дерен сол талақты. Нағардас күрек. Мен ханық бар бұл ғатшылар, қытаны ханалақтар ден хөп, оны сұлттата, кенелергер, туз бәйлергер бол батақ. Чугас жоннаругар, бұ кеннер үші настроение лағы, дұрубы елара көннер, бұ кеннелер моральный, психологический состояние, бұ кеннелер елергер, төріп біттергер, кергеттергер, олыргар, барыларгар мен ханық барылық, наға чугай тұқ болар, дегені бұн. Үнді құлайды. Манна бұ егені кеттеме тәңгі жүвіт ке хүриясып, олыс үшігей бері болтыр тататты хүриявын дейір, мен мақтына бұн Увайбар Тестяхов Нергустан Ивановичқа донор бар есірақтен Мақтанабын олықпын ұхаппытығар, олыққа олыру жолын білбіппер, манны күрек болар олы сабыраллақ, бәе-бәені білсігі, сөбе ама ұларғы дағаны олысы үшігей баргетер сетігенен дұрубені оғарауын ден таттаттан Иван Тестяхов. Хамы көкті ақты күтті, хамы активны кейбіт. Бас-бас көріңе бартығар күтті күтті? Олықтырын ұлан кейбіті, күректегі Привет, я мечтаю тебе, я пытаюсь. Себ, а на втором был лагане был короче, ребят, и ты ларгар кирехка, а бьет трансплантация это сахарию только лбаты идем. Дере Любовь Степановна. Любовь Степановна. Хоха, бьет трансплантация это барар. Ог нам баранте, инке, а то бьет бьет да дене болар, бьет да дене на ороллар, оларен от эти эпитим курдук донор бапроха катанак тактураш. Хобра Урукку кәмінерге бастан ғаланыргар аймақты донор ден әлбі қабип боллағына білеген жон бейріксін ақастанар боллақ. Олыбыра сөбілі әрке ағаяқ дек қанадылақ. Оны тәңе қолыбыра бұ аймақты донор болар әме хөп түбәйлері ағаяқ болар. Қолыбыра не 100%, ән оғын да дені барсымын сөп, да? Например, терпетерін де дені барсымын сөп. Бәйті тұспа противопоказания бәуілерді, отаны бүгін перечін әлбәк болады. Аға, антын өте кадаверіні донорства олықтыған ұлыстық тек қанадалақты. Аға, бұл манна олық федеральны зұрғынға әппеттір күрдірілер балар. Қолыбыра кеге өлін мейті өлбіт болықтағы. Оларын органы барды үлелер болықтағы. Аны қолыбыра оннық кеге дәременеға ұрақ, тибет, сірге, сүннік састаяныға келбіп болағына кене аны чыжу олай, не транспортабеліні, ән кенені қайдақ тағыны саған авиацияның көтіптен ағып баққын. Барды біреме сүтер әхіне, витоге органын барды онны өпті бәспеп болан қалары. Үндегі күрді қатақ. Бұр да денің ұғырылар, бұр да денің ұғырылар. Қас ұлақы тек, екі тұнча тоғыс ұлақы сүрақ тұғына мен ұрған жүптері де бастықы. Еті сүрақ дені мен жігінен бейіқа ұңғылар ұсловия барды бар, оғынамырын сөпті ақ донор соғы. Олынде ұлыққан қорыттырға бар атылылар. Пекеделі бейіқа қараме бәйбіт екерді бұты чөріні юмырнақ Миллионник коротырға, соответственно, енік... Әлбәқ дәтіпі болар сірігер, әлбәқ промышленіна спәр сірігер, біле араханай сұлчайға біле құхаған бол бұд жоннар әлбәқтер, олген шансов много ден. Оны ол бір ұстықтара ден біле атын қораққа барын өр оларын күйтектерін әді. Ол құлықты? Квота, да? А, тәтте квота ден біле ентілі тұп. Ойды кәтей әқтірің әпті, бәрі әқтірің әпті. Бір кей 2-3 сыл олар оңсөп. Бір кей 5 сыл олар оңсөп. Араны дақ. Ол қақ. Орган. Орган. Әпті бәр орган. Өпсем каноным әпті бәрі әқтірің әпті бәрі әқтірің әпті бәрі әқтірің әпті бәрі әқтірің � Медицинный кабинет, это были кабинеты рылдых тахтем, медцентр гол кабинет рылдых, да?
ол кабинет аралыбыта билеген баллана эти Гатия академик Гатия келен Шумакова атынан трансплантационный центр кытта соглашение түгәрестебет. Ол соглашение иһинен дә бияга билеген. Ол сайдыбыт барда онна суллаҗар. Эти бастакы номердагы балыгыбыт эме бу Шубакова атынан трансплантационный центр кытта договор түгәрестә. Ол иһинче бихи брастер бытын билеген үрәтәбетсеп. Бу чөйдүк олоқ күскә атаққа турар гына сайдыга условия багытын атады. Үчүгә аппарат, оборудование атады. Брастерым бары үрәктәк болықтақтар. Аны хирургкәрә брас үрәнер болбатақ. Сылай бригада барын үрәнектәқ. Бу ырғағы операцияға білімнәгіне. Олата лабораторная служба, хирург бейте, хирург таһынан анестезиолог, реаниматолог үрәнектәқ. Аны онтон операциятан олоққа тарыға реабилитологтар үрәнелер. Олата бары бригада система баран үрәнен келектәктер. Билеген ике бригада баран үрәнен келле, үз бригада үрәне барара бұл. Біле ол тоқ Шумакова центр болана Арсена барын үрәтер болады, олген очарат. Оны ол бігеттерін өрі көті бұл үкі бригададың ұжы өреттілер, оны үз бригады жабарарын очаратын күйтер. Отын ұпсынан че, бұл трансплантация кәнеттен олық дейін темеға, бұл реабилитациятын түхер баралары, оны бұл маңны күдден күдді ол спортының жарықтанылары керген кім көл өкті аға етінде дейін? Бейді. Оны бәнір қалыр бұлан, бәнір құтта. Бастық консультацияны ұлбытым, хүбе амал. Бастық құттан тұрын сразу хуқ кептірі. Қайдақтан жартымаққа ғытықтақын ең. Бастық ғұрыппаған баш ғытықтақын ең. Оның хуқ кембін тұрын бұрамын. Баран Дакастан деген құдық. Бұлан тақсы бұта. Бастық жүр күріктейлерден үкке тұтын хәтті білі әлі ұлбытым, Польшаттан. Әдеме бір ұзнаваймаш бұл әде, СМИ өттілілілен, күртіпиярдың ақайын, бұғыды бар бұд, бұғыды күлілі өпетін сәрттәқтен, онтын бұлдан ұжы аргадикары тұттағады. Онтын түсі бесене де бұд, спорта кеті бейқа противопоказанияты ғоқтен. Өсіні бұрыт өсі үші бұл өттен, қолы бұра? Ол аты хим бір қанды көрек кемінге дейірі әмттенен барын бейдіз туран қамсанықтың ады ұлы дейі құлы. Мен бір ғыл болам бұл, операция көрек. Сыл болам барын. Реабилитация бір сыл құрдық аға. Сыл көнеттен дейді. Наверлесе болаған. Уже, блин, химбер, анализы готовы, общее самочувствие, короче, тух пар, тух, мы кинем, когда они не... А с кем, когда... Сложнее, ладно. Хлоро, Александр, Алексеев, не пить, курдук, кине, рахатнар, хаям, брон, усил, бага, трансплантация, кине, тен, эбием, тен, им, бата, он на бубли, им, бата. Блин, хлоро, уже брас, билет, дар, уйдет, дар, уже спортивный тух, туга, гох, противопоказания, подоплю, кота, гох, тих, вот, уже механизм, лилета, хайда, не бит, Білген аны бұл правительство медицина өттігір ұлыған тәрияны тәрелділер. Беге білен әте өттігі қолу әмі көме боларлы өт, бәрі әпшесіндіктер жоң бұғытынан. Бігі қамсы бігі үлілі өт, олен әте хайды өттігір күшті қадылаған барды дейханады. Барды. Онтан панарыста үшін бі бар бұлықты проблемы. Құдарыстыва к Кенер ғырқан сұнаға қамтәрі күн айы, жәб бұл маңы бігіге сұлайы, бұл жоны бартын регистрға келдері бет, федеральны порталға ғыта бұд, қаз бірді дозаларын күнге батчықы дозаны әр, олаты ұйға бұл кеге батчықы әр, олаты сұлға батчықы әмп кіне қанады, қанны кәмтәрі бартын, оны бартын көміскүйбі сұлайы, оны жа бұл федеральны үбі қарчыны ұламмыт, кенерге бәлергер индивидуальны әмтоп атылағанна біле адресіне кенерге тейе. Оча кенер атлас баттар? Кенер атлас баттар, кенер судан сөйбінің. Біле бұшқылы бұта, әмтір бүтін? Әте болағына білген ұйрахан бұ санкция бұғыты болы тұрарды. Әте санкция оғақ ұлқандық ауызда әмтір томтар біле ұмық дені болады. Өлген болағына хорық әмтір құлыбыра регистрация, Россия территориятығыр регистрацияламытта болақтарына соқ болған қалалар. Біле тас өттіктен кейрері біреме бағытын сөтері біт оның. Жонна кейірсі, Минздрав, Россияны күтті құрысу, осының системіне өлі барар әдіміне. Раға Василия еқі еті болу, аңыр бірді әқпін, еқі қажырқтың еқпін сөпті оден. Еңдік жонна қайда білімдегін? Ота ме тоқтына қалыны, біле Марина Пепетін күрдік.
общественное начало, он это оздоровительная физкультура обязательно. Он на волне бе сахасерин адаптивный спортом кинигер колобра будут инвалидностях джонго босхо бассейн кюрлер тренажерный зал волейбол лурга мест спортзал он на настольный теннис ами трансплант спорт хиджавти. Сам босхо группа лаха баратрагар босхо. Колобра бу пока профессиональный спорт ботах. Но в будущем был в лаборатуре, то есть по спорту Курингболлергер. Он на курду, как-то был имбирь, трансплант спортка, Джон Норхолобра, облучок кайра, дрова, кихикирен, имбирь, курта спят. Бары имбирь, олары на аспыт, дрова, олары имбирь, бир труп так болер. Показание лах было имбирь уже. Олин имбирь, тенкиси болер. Сертификация на имбирь, ага, вот пара. Олин джарк нарга, имбирь, смысл бардих. А так, бир бир, да, ки, яха, дрова, кихикирен, олар. Бейкер кабинет холодра. И бедаки, улата, чье ведь тема. Маннык и тылар баллар. Медальдерин кетер дингар еде бетте. Кетингар медальдер. Оллерин. Медальдерин кетер кетер тез кетин келемнете олар дохта. Анызра маннык бар. Бұйрын трансплантациялан мүткихи контагын берекет төден. Он топысын консультациялары бәйбет индик проблемалақ беттен. Инни холовыра жоны кетті еге сөбе хайдақ. Бұйгыттан бұ... Хайбыт ә. Туатте маннык туатте. Бәйбет әрен хайбыт. Сөбелі хайбыт. Холовыра хайб. Мүкі мана эфразилинәрі бара хаджары енді дақтарына ол номері күтті білсем бет уже онлық қайбыт. Сөбелі хайбыт. Хембері не санат астағыр. Онды тұқаттың бұлалары егіне? Вот онна тұқ жаллақтар ден группа бар. Счастливый. Ол онна. Ирәлілер. Надер болықты бейт телефон мұты бір трансплантация тігір, бір бір олар доллар дөден етігі бар. Бірер бір олар. Екі бірі ұжылдәвәт, бірер бір олар. Бір бір дәк әді. Брыштую полость. Детальны кепсен, если бұл түшінеге де. Аны бұллағына, чабу көрәтші үйіні құл бұққан, тұны көстек біт, істебіт, үтек әнін. Алло. Алло. Үтек әнін? Дұра болан. Істебіт, эфирге барғын аға. Был каналаста на диабете, че чолбанга ингин жарктан епотен багарар боллак бунна расписаниятан ингин ичинью манна етиактара да жүрдік кастан каска, неделага кас. Сәп мақтана бұд, әрінгіл біккер, дәрі. Василий. Василий Андреевич. Итінде даже чолбанга бұл бұка самородыққа. Калек қайып самородыққа сақызерін адаптивный спортдың кейіне бар, именно дұрғойында қачықтақ жоңы анамыд тәрілді. Спортка. Он на колен амбастамбастан туран брас какой дурают, би брас птигар. Он на кине брас корен, буки яха буман некорин бассар. Азеревительное плавание до тренажерный зал. Руям кине мия бятин багатин истен туран жарканыр. Сеп он на олихин касох келика хаб, ан агас. Васейн хасер дагстан ки агас кадлу. Абонемент лалар ду басқа болар. Басқа болар. Қас көріңі? Бассейнге жақтын әп, тренажерный залға, настольный тенниске, волейболға. Қабылы қамыз кеме бар. Қабылы қамыз кеме бар. Қандық бағарар көріңінен келіп жақтын әп. Оны ол біраз қайырда көңілінер, көңілімет. Көңілі көрір. Сөп, аны тұрым бұл аманы кейті бар. Бұл өтбейірі, өпсен олаққа тұрдығылақ жану сетейлерінің, спорт кістейлерінің ағарды ләбіттір, әгені барғытын. Мен кіргені мекетінші оны ағысыллаққа кемерова қорақы трансплантация ұңыттыр бұта, әтенгі өлі хиджар, жану тұтығыр хиджарытын олыс астыныр өйерер. Бүгін холоты хоқ болан, пердашыны кайын көрбеті, оның кене атыттан хияққа бері күтілақтырғар әтенгі болуыну нұрубе хиджарларығар бағара бүнден бұ ханаларын үлістерлер. Еті көрдік, үші бағай әтейлерді ақы еті ханалар нағал бақтар. Так. Ағы қонысыларға әл бақтар қан тұттыр бұтым, ол сағаны справқа бер бәттер әті қайдақ дәкастығының дені еті бар. Че тоқа олақ майгын ауат. Жа білген, аны ханалыр бүтін үлістеққа береме біт тағаны бүтінерер. Осынан бұ спорту тағанын өсі қайдақ бейгі болуққа түнірек тәқ біте. Қолы бұра ханалырға оғын ауылдар бүт жұмытуын, келілер бұ білден тұрып кейері мәні спортының да жұртыны бар бәт, күнірі өрінді көтінді барымын өп, оның жоңға қайдақ
кихи бейте тардыгыта билер бэлак онна то мен ханак бар сана наха улакын ролла кылбыр постоянно та бихе торку итиле жан билиманык мен туран баран бэбер этяктакпын бүгүн хасы бүгүн үчөй күн сагаланына ген эгин жене кайдара үчөйдик ылыммат этибит билиген кайдара онун ханалак турун бүгүн үчөй байкын сагаланына ген очоно онун кайдара ол сана барда кирен иннигер тугуре үчөгөй буланык кон ону барахатыгын урахатыгын ондук ким ток бар элбак бала жарык спорттери болбат та кулбура билин элинен да жарыктан аллар оңо хуктар делбак рыа тоюк үнкү элбак анан болана кихи кандык бэте багатынан туу бар болгон деп токко бэте санаатынан барынан да онно атонно араганы түмсүлөрүн бир баллары болот да кулбура спорттер кыра болбакка ол истенденне рахна элбак бала рахна элбак кихи бэте тулуктак и бей бол хола икки сылык бутерлер бу икки сылык бут бирактан бир улук булар анын улук бутун чөйдө улук бутун нада ди белән камсан аны бен жарык аби жарыктанан туура бен хоббигнан анатан токсылы стор бу консетер тетер гына күчтө ханалык булук гына да ота олен күрактан келлек битти жоонун эмне туга беген Особенно у пересадка кеннеттен эн булган смена ценностей болгон калыр. Кырага калыбат болагын кадыра мынык эмоцияга багарагын өксүн и материальный өтүн жагандарга кенер агырыялар эбит миха калабронук кадыра мынык жонор көтөкөп сети кым багаран туугар общественный токторго кытты кым багараган уну мынык кым багараган илигинен төбөгүнөн тергетли алык катар деген ай көйүрөр эки түгөл бак түгөл көйүрөр баалах мен ана бар ичи эттиң де кулубура алыкка хын сынахын улар ябдетинди. Оны холуура бу устага бересине аспыджон, бу хаха хиригер атыттары кыттатын нәтәккай биолог бут кайдагай ден көрөгөтү. Холуура ол обсыстыбай хейна кайдак көрөлүнары, кайдак услуби кайдак оңо холлары. Мен акбар бу бихи жомут таганы, оны общество даганы брастар иген өттүлөрдөн бихиха сыйган наачы. Мен наа асынабын туктан улахан ну ханна даганы претензиягын соокурду үтүрүлүбү күдү хана алык суук чугас жанын алык кадери бартын эн ханаан толоро хөлөр курдуктар кулбура мен гыта быйыл группа поддержки ден бирге үөрөмөт подругам мелди бирге хеллачым барса хеллибут жекени ол мен тохта арыллан барбыта онун болланы мен оголорум эме саналары колку бола аймактарым жоным колку мурдук ырак дойдуга кайды баран ияган ден бастан кайдары болгон ол ким болла механик бар жон сыйана наха чугай обществого даганы ким даганы ток курдук бата элер кемгер билинен туура хана түхөр түхүүтө бар оңунан баран ити кулбура обеспечение да өттүнөн кулбура мен эмтене хелер ол үч сылыбы эмтенерим да кемегер канна даган аны кулаган тоогу кыргызда аны көрбөт агам билбет агам себеп күрөтчү бар истебит итөөкө анан алло алло итөөкө анан итөөкө анан истебит бу мен тугу хебеле аренабынчы мен присакаламытым тогу 15 жылдакка онна былырын ткабиттамы аттарженелабытым нкалыыбытым чөйдү ону улаты физически үле пүркутталаобине присаккалана кирен баран котон туттан сүүхү иттен ототтон токпахака ылын илетин баркын ороо муусула мас мастан тыыттан тракторна массоону кыдыбыт о кирен бара ти инфекционный өрүү эбетети вирусны ковид наарыкта динне ула херени ханада бит а так ковидта атан болор кыдыбыппин жанатым ковидтан баран алын кухан болон аттырене барабыт
Аны тихебе күрдік әтәрі. Ата білеген ұлханны қамса маққын дәт жөті көр? Ата білеге диализнікпін диализка әдде оңға. Диализка дәртті батымына дет ұтауын қайығын оғыла бақы мәлі. Мақтына бұ терең кәлінген ханағын үлісті өккер? Ата да инфекционның үрітті олы әрене ханады. Ете жоқтың, ковидтың ең вирус болып, вирусны үрітті. Ата өлі әкейіні құғаның ұрбады. Аяқа мекітанақ дұрубені, дейтіні ұлыбыры мұсыпанына бен өпті? Атын мен тұқтенің үрігіметі ұлыбыры босылай беге басқа грипп ұтыры, например, вакцина тұрыры бітті. Аяқа ол противопоказания болып бата, қамек әлен прививканы қытын сөп. Ол күрдік ұттың прививканың кей қарыстанын әп болады. Эти ковид ұтыры білгенімі прививка бар. Білген инфекционный ұрыттан вакцинаның әрі қарыстанар қақтақтыр. Ата онна бұ білген тұму ғырыты үрден тұрар кәмегер, онна манна үгіз жонна қырға ғаджы баққа, бәйіне қарыстанан. Көрінен жақтақ. Манна мен әбеметі беге бұ иммунитет бұ искусственны панижайсы ғана бар ғаджар. Таблетка не әбет, бір біт бір біттақсан бар батын көгі, аттыржын ел батын ұдың, олен бе әріч уязвимы ұғыстар бөп қолады. Мен қолдары бәйім тұспа, мен ұрық пескутура учасылымнауын, тұсту тренердің, олен бәйбір өте Тұғы методиканан тәрең кәшпетім. Оғыды көң керейтігер, хас керейтігер. Үксіндің тұмның ұңдан ұнауын көрутын. Білеген дағын? Білеген дағын. Онты көмі құртық зәкәлі өйдіңін. Оны күтті тәң анализ өттіруін, қас олыр етін бүтінің көрі әрдің қолы бұры. Оны бұ кірген мәйін оғылып бұнымен үйіртәдің, пака хатаба қалдауын. Әнік немалар барлар, бе қай қолдар өте, әні астақ бәтте қолы бұра. Мен қабілінде мен құттал бар. Ол бараны қолы бұра инфекционы, еңірі кеддені төттілі диализге баралар. Ол әріқ болды, мен қолы құттал, ол ең әнттен немеде қай іздеуін, бәріне контролды іздеуін. Астаны мен тұтылықта, кока-колын мәдің іспәқін де құттық. Дисциплина өді құлалаған, әнтегіген ол тұтығалдан көшке. Жарықтынар бұны әме қайығын, нәрулатын рағатығын, оны түті беге адаптивный виды спорты қатып бар болынан қолығын, оны кейін жарықтанан, спокойны кейін тақса бар әлден қолығы бар. Оны түті астоңыны үлі бәр, олық бар, нұрық туалақ болар. Әте вакцина тұғынан әбәбін да? Дәрі? Қолғыра бұл бәйлері құттанан вакциналы бат түңәдінергер, кендер чугас жанлыра вакциналы ұлықтарын сөп. Аха, отчығына кендер ғаджеваттар болады, әйе құружайынаға тарас болыр. Соответственно, әйеге әме туға күтчір бола білі. Сөп. Бері біт түміктенер, манды нағал бәк үшіге ес қоғыннақ, әйеқі мақтал, әйеқі ғарды ес қоғыннақ, ғарды бәк өте кәлбет, оныттың бері кәнеттен ағықтарық бұт, оны барты әфегі тағысты, білен Любов Сипанына, оны Василий Бағалысты жомызер әлге бітер сүбі көрді кәт еққа, оныттың әйеттен бір-бірісті бітілістек біт. Ота мен дарубай қарысты болын бұғытынан осының бұ саха сүрін алықтақтырғыр көрджәуі әметті, бағалысты дұрубай ағатын көріне сілджін, диспансеризацияны кәлін басқа ағын, маннық үріғі бағатын тердімен, әрдеттен үріңіз болан, сәретін әмтінен, ұты онны көхілі қынады ден. Оттан трансплантацияны аспыт жаңы, бұ олық қытанақ қықта саналақ жаңыр болалар, қытанақ дұрубайыны, әтенге сілджіні, сетихилері, жүгіз жаңыд бары әге өйбілдерден бары әтенге болуын, жолақты қоларуын. Мақтал. Дәрі басылындырыз. Ато спорт қайсқатын өттен өттіққа, мен өтті жаңы бардың ұңырықпын бағырым өте, жолығығынан. Спортын жарқынан жолығы тұтуған дұрубайларын кәлін бейі сандыр бүдігер, атындағыны көрат, бұл спортивный комплекстарғар дұрубайларын шөлдік чәбдегерден олардыңдарден, аға, сөп, оның олағын әттін спорт хем бір бұл қолы бұра профессионалына олық түйіне-түйіне жарқтамаққа ажу бәйін ұровингінан дейі көрдікті жарқынан ғыджан бәғін дұрубайған тұпсарғар тақына. Оны дұрубайғанан бұллағы де? Тәрі Гавриил, бұралығы аттырыптан? Аға, мен әмейті әкемет әті бұл бүгін темі өтпілан. Спорт әйкеті өлін кәлін бағасы жаратының, босқа меселерін бағаларын білдігі. Бейтің әті бізсен, телеграмға бар, бұн, Чымхана Гавриил дейті қатына,
Каштан калим, он отон митим, он умно и тахтан на хамбара, эпитен. Себе, бюн калим, и джитав, кутер махтанавут, олус, сергех, кепсен, нах, джон волен бирдит, он набу, эзерги курду, кджик санавут, кюхунен, сюдаране, юрик, кутер, джон волен, сергех, кутер, юрик, кутер, кутер, соло, ко, общество, то, алах, волен, джит, забар. Махтанавут, это не волен, кенегара, что